Palengke Report. Naimbaga-bigat mo, Idol Lawrence. Intema na buwan ti presyo, ti karne ti baboy, itatangal daw iti tiyandaan iti Lawag City. Presyo iti lean meat, 330 pesos ti kada kilo. Lomo, 340 pesos. Timet bagbagis, 2 pesos. Kukod, 240 pesos. Timet ribs, 330 pesos. Longganisa, 360 pesos. Tiduri, 240 pesos. Maskara, 280 pesos. Ken ti favorite tayo nga bagnet, ket 650 pesos. Dayta pa ilay nga rad, Idol Lawrence, ti presyo, ti karne ti baboy, itatangal daw iti tiyandaan tayo iti Lawag City. Para iti price watch tayo iti Palengke Report, daytoy ni Idol Tony G, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Palengke Report.